Isabelle, wat iesse mir haut? Ech weess et net. Mir hunn net méi vill, de Frigo ass eidel. Komm, mir ginn akafen. Wat brauche mir? Mir brauche Brout an eppes fir op d'Schmier. E bëssen Ham, eng Zoossiss an e Stéck Kéis. Ech hätt och gär eppes Séisses. E Glas Gebeess, Hunneg oder Schocklasbotter. Ah jo, mir hu kee Botter a keng Mëllech méi. A mir brauchen och Jughurt. Hu mir nach Nuddelen? Nee, mir hu keng Nuddele méi a mir brauchen nach Räis an eng Dosen Eeër. Ech hätt gär e Stéck Fleesch. Ok, mir kafen e Poulet, e puer Wirschtecher an zwee Bifdecker. Mir brauchen och nach e bëssen Uebst a Geméis. Jo, Gromperen hu mir nach. Da kafe mir e puer Tomaten an eng Zalot. An e puer Äppel fir eng Taart. Jo, platt Waasser hu mir nach, mee mir brauche Spruddelwaasser an Orangejus. Ass dat alles? Jo, komm mir fueren. Vergiess deng Öko-Tuten net.